YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. Цо хан вукӀун вугила зулмуяв ханха, дос доб наказание гьабизе, гӀадлу гьабизе хӀадурараб гвенд букӀун буго жани цо кутакал гьабиги хьихьарал. Жани жиндир къваригӀел данде ккечӀев чи жани рехунха гьабзац кванан рокьи хутӀулев чи, гъодинаб жо букӀун буго асул. Асул вазир вукӀун вуго цӀакъав, лъикӀав чиха, гӀамалги бугеб, тӀабигӀатги бугеб, гӀадамалги ричӀчӀулев чиха, лъикӀав чи вукӀун вуго. Асул ццин бахъарав чияс а вазир рехин гъове гвандинивил авун, вачун ол чагӀаз гвандин рехун вуго асул вазир. Я хадуса гъолъ аму ас гъов вазир кивел арел авун хас ццин бахъун лъачӀого, дуцаги ам гъов жан рехайин хал авун. Вала ракӀги бухӀун буго асул щиб гьабили ккараб жоялда, гьанже асабан буго, вала лъикӀав чи вукӀанин, гъов цӀакъав чи вукӀанин, нилъеца гъосул рукьи гӀаги нахъе росун гъура гвандиниса цо къиматалда вукъизе ругин эсул рукьи гӀаги. Я ун руго гъоре, гӀодов чӀун вазирги ватун ру, цере чӀун гьавиги ратун ру, гьави хъван гьечӀо асда. Эмма рехун ккун ру, ас щибда ккаранин авун, цӀехон мухаса щибин ккан нахъе вачун вуго васа. Васа амуго, вала жинда дуца гъол гӀадамал гъоре рали куцги, махал дуе гьечӀеб ургъелги гъолъу бихьараб мехалъ, жинда ракӀалде кканин цо пуланаб къоялъ жинтӀе щверинха дур очередь. Эл жинца гъол гьаби рекъезарун рукӀанин, жив чи гъожан рехилалде цадахъ босун гьанги кьолан жинца гъозе рекъезарун, гьаби рекъезарун рукӀун ва вазирас. Гьаб жиндир лъикӀлъи дуда лъачӀинха, ала аму, гьабзазда лъани жиндир лъикӀлъи, жинца гьабур лъикӀлъи азда лъаниха, амма дуда лъачӀинха, ала ун. Гъодиянги обицана мадица гӀадамас гьабураб лъикӀлъи жакъа дуниялда метер ахираталда бихьичӀо хутӀулар гъодинги. ГӀадамазда лъачӀогойил абун, эмма нилъеца цо нухтаса рехараб гамачӀ, яги цо гӀадамасе ккараб зарал гьабунани кумек, яги цо нухта ватарав чиясе, эмма биччан бергун чи ватун гъосие кумек гьабунани, машина хун ватани кумек гьабунани, гӀадамазда лъан гъоба газетал хъван бачӀине кколаро, яги радио кьезе кколаро, гъоб кида къадги нилъее тӀад босинчӀо хутӀуларо доб. ГӀадамас гьабураб лъикӀлъи бачӀуна кида къадги, эл нилъ кидаго урезе ккола, жакъа дуниялда метер ахираталъе пайда кколеб жоялъе.